Nyob zoo na, nyob zoo ntawm no cov phooj ywg sawv daws na. Hnub no tuaj mus laij teb, yuav tau lub tsheb nram qab no ces tuaj mus laij teb na. Pab xom kas laij teb tau ob peb hnub no tsis tau los tso uas clip video rau peb saib lawm, hnub no muaj sij hawm los tso rau peb saib na. Daim teb no yog uas kuv li na, yog kuv txiv li tab sis mas kuv txiv muab rau kuv es thaim cog qos no ces hnub no kuj yuav tau muaj ib qho sij hawm qhia peb kawm tsav lub tsheb nram no na. Cov phooj ywg sawv daws, piaj nav xiaj nplis nplog hais lawm. Kev tsav lub tsheb no ces kuj tsis muaj tsis nyuaj thiab na, uas kuv yuav los qhia li kuv ntig tug thiab qhia rau cov tias ho tsam nws ho xav xwm xam es nws ho yuav mus yuav los tsav los yog xwm xam txog txoj kev tsav. Cov no yog cov uas nrog me, thwb me los yog na, IL5018 na. Qhov no yog 50 zog ho tawm xyoo 2018 na yom, qhov no na. Ces kev tsav ces tsis muaj tsis ntau thiab, nws muaj qhov ntawm no na yom. Qhov ntawm no ces nws yog uas tus ntawm no lawv ua tus duab uas vaub kib, qhov no yog lawv ua tus duab kab taij na. Ces tus N ntawm no yog tus vaj na. Tus vaub kib ntawm no yog tus uas pais qeeb yom, los yog peb hu tias los na. Ces tus no yog uas kab taij ces yog hais na yom, pais ceev. Nws yog loj qeeb loj ceev, qhov no yog vaj na. Ces yog tias tus vaj no nws nyob li no no ces yus qhau ces nws tseem tsis pais. Ces cov no yog cov uas fais xam nyas thiab tas leub tej ntawd, taw qhov muag teeb tej ntawd. Lub ntawm no yog lub kes. Ho tus ntawm no yog tus caws qhab lees na, caws qhab lees. Ces lawv txog lab npam hauv no na yom. Lab npam no yog lab npam beej na. Ntawm no yog tus beej. Yus xav saib theem beej mws ces yog tus no na. Yus muab tus no qhau no kom nws los daig li no na. Daig no ces caws npej mws ces yog caws li no na. Tus ces nws pam nws a tau no mas lawm. Tus qhab leej yog tus ntawm no na. Yus leej qhov no ces yog leej tus qhab leej no rub roj. Ces lab npam dej ces nws muaj tus phau ntawm no na, nyob rau hauv nruab nrab no. Ces yus saib raws li cov lej ntawm no. Ces tus no yog tus kias las, tus kias las los yog tus uas, tus lej qhov, tus lej tseem ceeb tshaj plaws na. Ces tus no yog tus uas, tus kias lej tes na yom, tus no yog tus uas pais pem thiab nqis hav na yom. Yog tias xav pais pem ces qhau no rau pem, xav pais nrad ces qhau no rau nrad na. Lab npam thais, lab npam laij los yog lab npam thais na. Ces yog tus ntawm no, tus no yog tus tsa daim npais mij pem no na. Ces tus ntawm no yog tus tsa daim thais nrad. Ces kuv muab tus thais no ua kom qhau na. Kuv muab qhau no ces nws yuav poob ntawd lawm. Xav kom tsa ces yuav tsum muab ua no ces tsa no ces paub xwb. Los peb sim ua ke na. Xab tav tsheb mas yuav tsum tau tsuj qhaj na lub no na. Ib co mas kuj tsis tsuj qhaj ces lub no yuav tsum lawv tsuj qhaj na. Tsuj qhaj na, ces mam los pawg ka ces. Ces peb yuav tiv cav no mas yuav tsum tau tsuj qhaj no na, ces mam li los rau qhov no na. Ces tam sim no ces lab lawm na, peb yuav dua lej na, muab peb caum dua lej na yom. Tsuj lej ces los rau qhov no na yom. Tsuj qhaj os, tsuj qhaj mas mam li ua qhau lej na yom. Rau no qhov no cov vaj na. Nkag rau lej ob, ces peb yuav tsum qhau tus ntawm no thiab, qhau no, ces peb mam li los qhau tus ntawm no. Zog tshaj na, zog tshaj yus pais xwb na, tam sim no na. Yus pais thaim qhov teb puag pem na. Ces peb los sib ntsib no xwb, muaj li cas peb mam li sib saib dua rau daim txuas ntxiv tom ntej na. Ua tsaug nej lub sij hawm los koom kuv thiab.